With the advancement of technology, magabe, syempre, hindi kita debe man paulihi. Por eso, aki na Vest TV, tali LD aton best friend, si Dem, para na Techno Geek. Este dia ay dale ele ka naton tips, si kilaya kita man upgrade LD aton mga gadgets, ketchene iOS el operating system. So, mira kita kon este na Techno Geek. Buenos dias mga best, iyo si Tenel Dem i welcome na di aton paborito techie segment el Techno Geek. Tiyan ba ustedes mga iOS devices like your iPhone, iPad, and iPod Touch? Kabar kaya ustedes sabi si pakimodo kanila man reformat or man reset or man restore. Well, you're so lucky because este domingo ay insinyo con ustedes pakimodo ase manera. So, cosa liga difícil? Well, mira kita con este L-level chart. Ay! Okay. Wait a kill. Si higher L number quiere decir difícil ere like este, hard. Pero si lower L number quiere decir easy nang le or fácil. So, mira kita cosa level este. Wow. Level 1 and 2. Quiere decir fácil lang le. So, cosa man kita pala ase ara. Principia kita. Este el mga necesita. Your iOS devices like your iPad, iPhone, and iPod Touch. Of course, hindi kita olbida LDE lang mga connectors. A desktop or laptop computer with the latest iTunes version, and also an internet connection. So, principia kita man update de ustedes iOS device. There are two ways to do that. The first way is from your computer. Step 1. Connect your device onto your computer. Step 2. Open iTunes. Sometimes an open le automatic once you plug the device. Step 3. Go to your device and click Check for Updates. Once chene, mam-prompt ele to agree the terms and condition. Just click Agree and your iTunes will do the rest. Bien fácil lang. The other step is from your device itself. Go to Settings, General, then Software Update. Pero note, este feature ay available este na iOS 5 and up. But necesita tiene at least 50% of battery life or connect to a charger para continua el de suyo update. And there you have it, sabi a ustedes pakimodo man upgrade de ustedes iOS devices. Ahora enseño con ustedes pakimodo man reformat, reset, y man restore de ustedes iOS device. So, what are you waiting for? Let's go! Now de ustedes computer, connect your device onto your computer. Go to your device and select Restore. Este ay para man-download el de suyo iOS software in case of data loss or corrupted OS na de ustedes device. Man-prompt también si quiere ustedes man-backup el de ustedes device. I recommend na man-backup este, pero ustedes ya bala si quiere man-backup el de ustedes files. Once ya acaba ya man-download, el iTunes ya bahala man-reformat y man-restore de ustedes device. The other way is much easier on your device. Just go to Settings, General, then scroll down to find Reset menu, then tap Reset All Content and Settings. Este ay para man reset el de ustedes device para mira dol brand new. No olvida man backup na iTunes or na iCloud si quiere ustedes man save ang mga files. Easy as pie lang ese mga best, pero syempre one more thing na pwede ko na ustedes insinya. Si yan happen niya naman froze ustedes iOS devices like this one or something similar, pwede ustedes lang man force restart con ele. So how to do that? So press lang L power button at the same time L home button for 5 seconds. So pidyo kita lang este. And this is what happens. Pwede yan. So yan, force restart L. If este usually rarely este tan happen, si yan froze el de ustedes devices or sometimes yan crash. So para man on na po na, just press the power button. And voila. Okay, Ale. So mga best, amoy sa mga simple 101 tips pakimodo man reset, upgrade, y man restore de ustedes iOS devices. Pero before kita terminate sa segment, mag-greet ano yung pamilya na happy viewing Kunel, Canlas family, EL Dalagit family. Hello, guys! And also to my friends, El The Losers, EL Labidas. Hi! I know you're watching. Tabeo. And also, I won't forget this one. Belated happy birthday, LD meu best friend na si Heda Hugo. Hello, Heads! I know you're watching this right now. Happy birthday! Mga bestie, kaya ustedes sabi ang mga latest tech news, pwede ustedes ano din website, mymediabro.com. Till next time, iyo si Chen Dem, para na Best TV, mas valel Zamboanga. Muchas gracias gayod, Ves Dem, for sharing to us your knowledge acerca este technology. Siyempre, aquellos magachene mga iOS gadgets ali, bien excited yagad man upgrade kunal di ilang mga iPad, iPhone, and whatnots. So thank you very much, Ves Dem, for sharing to us these tips.